Саска халдан лапас лиянене миска тымны да сул из Джонс Джер сире мускелер кейнен бирюлюн на манеха сул бхилана ке халтарьян элите натаган эчетите уксюр салгунюргияны гурова кепсир. Свайлы дейін хермасына бүлі тұрағар суыл бұғыланығыр түбесті. Үз техника тәнінен соғы зататы да көйбата. Маса сәдді қаты өтір әреті. Тоңат, тоңа бұс ол бұт, қалтыр қайбағай. Ол тақан ермі ол Ирақтан төттірі құлақ, юдам келдім ол оны бұ... Қалтыран кемі ерінің зазып көлгетілер бұ, кумақ құтан қаян. Манды кеміне транспортері болбаққа кейі мемсіғалер, сылыйы тұңыру бұйығығар, онына бей қар түхен Джон Орду қалбынатар. Мария Мамаева жетін тағығар қалтарыян елетін өлірді. Я слышала даже, как оно хрустно упало. Чем мне 79 лет, конечно. Тихонько идешь, а здесь еще такой снег. Там никогда не выбирается у нас, там бугры. Богдана Тижика, 16. Ой, бәрі болланы сүйсалтта кейгелі әдіпті, опсая, бүгін болланы әттон кейгелі үш жас қылы. Манеха қуарат суғы ұспалара бәлемдер құтталлақ бүгіні суғы оңырғы, онына қары, тахылға, кумағы күтуға үлі барар ден ехетінерелдер. Сүстен тақса үлі әйт үджер, онына техника бұтын ақтаққа отып чомасына. Оны ұраты пропарка болу тұрар, әте бұда дной лотоқтар бұтын пропаркалы бұт, павадыққа. Оны қолтың құмы яғын, оны қасырды түгер астановқаларға барларғар песок құта бұт. ГАИ инспектордара сол тұрғын көрін жұғырына часқа тұта білдерелдері ехетінері кердер әрі, сол қағайсы бата кумағы кәметтен көрін құтаны хектақ. Кейі арағаны көріңнәң әчейіне ұлдылар. Ол алтты кейі егер, бейіқі үш оғы сол бұғыланығыр түбәхәннәр әме арағаны көріңнәң әчейіне ұланнар балығыға көрдіріңнілер. ГАИ үліхеттері сопардарға саты сылдар жоңғы сирақтаяқ боларға сол бұрабылатын тұтығырға ыңыраллар. Нүргені Егорова, Сарғылана Захарова, Александр Слепцов, Андрей Секретов, Саха телевидение, Джокускай.